Nasiam hasoman, pajupa usehita bani acara Pamalas Uhur, bani kanal YouTube YKB Bahasa Simalungun. Paima iboge hita hatani Tuhan, martonggo mahita mangindo pambobaini tondui napasing. Martonggo mahita. Dia tetupama bamu ham Tuhan Yesus na dumaman ramotkon makasomani hanami. Bani panorangon sihol mahanami manjalo hata haguluhan, marsahap maham Tuhan, ibubay tonduimu, ibagas Kristus, Yesus Tuhan nami. Amen. Renungan bata sadarion, ibuat kumbani renungan wasiat kekal. Namar judul, Pardingat na Pamalumhon. Maronjolan maay bani hata ni Tuhan, na tarsurat bani Pasalmen 140 tolu, jana nats na gabe pusat perenungan ta aima humbani ayat 5. Namak katahon, hudingat do ari nadup salpu, hupikiri sagala pambahenanmu, anjaha ipa husor-husor uhurhu do jadi-jadian ni tanganmu. Hita haganupan hinarga ni Tuhan ta, pardingat lang pitah patugahkon momen nostalgia. Pardingat boy gabe momen na pamalumhon, apalagi masanggah pardalanan ni golu na martaburan suga. Mardingat panorang-panorang ay boy makorhon parnaburitan. Hape marhitehon mardingat sa sitong ni hita na sanggah marproses nuan laho pamalumhon luka ibagas marhubungan. Daud ibagas pasalmen on mangulakon use mandilo pardingat ni hubani naibata. Sebagai jolma, Daud lang luput humbani hahurangan apa halipakon. Mambahin ia mardingat kenangan sonahan naibata mengangkat dirini. Ia nalang hinan iperhitungkon justru itabalhon gari raja. Ia madabu hubagas dosa, tapi naibata maridop niuhur manasap apa paluah konsi. Ari-ari nadop salpu marhubungan pakon idop apa holong ateni naibata. Ibagas pardingat ay Daud memiliki hagogohon apa pangarapan bani panorang goluhni. Naibata nados pasti mangrupisi. Naibata sihol paluakon ia humbani musuh-musuhni. Loja do Daud, tapi marhitehon na mardingat pambahenan jadi-jadian ni tangan ni naibata nadop salpuin Daud gabi boy bangkit apa terus margiat. Bani panorangon boy do hita sanggah menghadapi pergumulan, goluta sanggah lang dear tumang, adong luka na marhubungan markaitan, janah mardingat pengalaman ay boy makkorhon hita gabe buritan ulakon. Hape sampai sonari boy pehita manggoluh nuan, mase halani lang pita hita sendiri, adong do naibata na terus hadir apa marhorja bani goluhta. Ia manopang hita bani masa nahinan, masa sonari pakon masa nasihor roh subahamma mardingat holong apa idop niuhur ni Tuhan. Lang pitah makorhon hamalumon, tapi dihut dohoma hita marmalas niuhur apa marmegah-megah. Amen. Martonggo mahita. Tarpuji maham Tuhan bani hatamu nadop ondos huben nami. Hatamu managabe jawapan bani haganupan pardalan ni goluhun nami. Urupiham rosi pasu-pasu ham mahanami. Ibagas Kristus Yesus Tuhan nami. Amen. Nasiam hasoman, sonaima renungan bata sadarion. Ulang lupa hita, like, subscribe, janah bagihon hita ma hubani hasomanta. Aymar hitay nasonay domadihut hita manukoli horja pekabaran Injil riap pakon YKB. Tuhan Yesus Kristus ma nama masu-masu hita haganupan. Horas.